Аиԥылара аартуа атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит адепутатцәеи иареи реиԥылара амҩаԥгара игәы иҭыижьҭеи акыр шааҵуаз, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҟынтәи ааԥхьара аниоу гәахәарыла ишидикылаз, ҭабуп ахиҳәааит уи рхы ахьаладырхәыз. Иҳәатәуп иара убасгьы аиԥылара Жәлар реизара адепутатцәа зегьы шалахәымыз. Адепутатцәеи сареи ҳаиқәшәара сгәы иҭыижьҭеи ԥыҭраамҭак ҵуеит. Абри амчыбжь иаҳхыҵыз дысзасит Валери Меи-иԥа. Ус иҳәеит, ҳаиқәшәар цәгьамызт ашәахьаҽны. Ус иасҳәеит, ашәахьаҽны иалӡом, ҳаиқәшәап ахашаҽны, аковид аҭагылазаашьа иаҟоу ҳнахәаԥшны, мҩаԥаҳгап ҳаизара абри ҳахьтәоу ахыбаҵаҟа, арааҵәҟьа аҭыԥ маншәалоуп ҳәа убыс еибаҳҳәан, ус ҳаҟан. Нас ҽа шьоукы, ҽа гәаанагарак рымазар акәхап, нас иаҟалаз аҭагылазаашьа збоит, уи сара ижәдыруазар сҭахуп. Аслан Бжьаниа адепутатцәа хәҭа-хәҭала иреилиркааит сынтәатәи ашықәс азы аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Хықәкыла дазааҭгылеит ковид чымазара зыхьуа ауааԥсыра рыхәышәтәреи ахәышәтәырҭақәеи иахәҭоу ахәшәқәеи амаругақәеи рыла реиқәыршәаразы иалшаз. Ҳара ҳзы зегь реиҳа ихадоуп ҳажәлар ргәабзиара, уи азы ҳаицхырааны иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Аха иҟоу аԥкрақәа реилагара иахҟьаны есааира ичымазаҩхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахоит. Ари ҳахдырра азаҳкроуп зегьы, иҳәеит атәыла ахада. С марта 2020 года по настоящее время государством потрачено вместе с юридическими лицами, которые нам помогали, вместе с частными лицами 770 миллионов рублей. А каким образом эти деньги распределены? Расходы по дополнительной оплате труда медработников составили 183 миллиона рублей. Расходы на функционирование деятельности Гудаутского ЦРБ, пристройка помещения компьютерной томографии, питание пациентов, постельные принадлежности, приобретение пластин для рентгенаппарата, медицинский кислород, биотехнические услуги, приобретение дизельного генератора 81 миллион рублей и приобретение, поставка расходных материалов, медикаментов и медицинского оборудования в целом по стране для других больниц 363 миллиона рублей. У нас врачей там 600 человек, и они работают в соответствии с плотным графиком, и каждый из них практически работает в больнице в плане противодействия ковиду по графику. Им за это доплачивают, но это не есть, скажем так, решение всех проблем. Врачи работают на износ, при этом некоторые наши граждане позволяют себе играть свадьбы, об этом знают наши врачи, и это создаёт серьёзные проблемы. Поэтому просил бы вас в ходе вашей депутатской деятельности ещё раз донести до нашего населения, что эта проблема не может быть отдана на откуп только врачам. Её мы все вместе должны решать. Атәыла ахада иқәгылараҿы адепутатцәа ирылиркааит Апрезидент ифонд аҟынтәи иарбан хырхарҭақәоу рахь ацхыраара ахьыҟаҵаз, уи еиднакылеит ауааԥсыра рыхәышәтәра, Урыстәыла аҵара зҵо астудентцәа уҳәа убас ирацәаҩны. Иара убасгьы Аслан Бжьаниа иҳәеит ари ашықәс азы хазы игоу акатегориа иаҵанакуа ауааԥсыра рулафахәы шышьҭыхыз. Атәанчахәы ацҵара азҵаара дазааҭгыло иазгәеиҭеит араҟа аҭагылазаашьа маҷк ишыуадаҩу, абиуџьет иҭагӡаны аӡбара шымариам, аха егьа ус иҟазаргьы, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа аԥара рзацҵан. В 20-м году определённые категории, значит, пенсионеров, пенсионеров по возрасту, за выслугу лет, заслуженным работникам, подземным работникам, инвалидам труда первой группы, инвалидам труда второй группы, инвалидам труда третьей группы, по случаю потери кормильца, дети, потерявшие кормильца, по возрасту, по инвалидности в среднем от 500 до 1000 рублей размер доплаты. Это небольшие, но в целом, если как бы всё это суммировать, то это тоже несколько десятков миллионов рублей нагрузки на наш бюджет. Аԥсны аҩныҵҟа инвестпрограммала имҩаԥысуаз аусурақәа аамҭак азы иаанкылан, уи зыхҟьаз аргыларатә маҭәахәқәа рыхәԥса иаразнак иахьацлаз ауп. Асметаҿы иарбаз ахәқәа ҽакын, аха аҳәынҭқарра аганахьала имҩаԥгаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны ҩаԥхьа аусурақәа хацыркын. Аслан Бжьаниа иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аусура ишалаго атәы. Иара убасгьы адепутатцәа иреилыркаан Урыстәыла аганахьала имҩаԥгаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны Аԥсны зегьы агаз ала аиқәыршәаразы аусурақәа шхацыркхо, иааиуа ашықәсазы апроект шымазеихо. Агаз ари зыда ԥсыхәа ыҟам, акы акәны иаанхоит, Аԥсны зегьы уи ала еиқәыршәахар, алшара ҿыцқәагьы ҟалоит, иҳәеит атәыла ахада. С помощью такого энергоносителя, как газ, можно будет в дальнейшем строить небольшие, но для нас очень необходимые электростанции. Выработка будет производиться на газе. Всё это предусмотрено. Вы знаете, какие проблемы у нас в энергетике. Чуть позже мы об этом скажем. С учётом этих факторов у нас появится альтернативный источник электроэнергии, реальный источник электроэнергии, газ. И я считаю, что это будет большим делом в плане обеспечения теплом и населения, и развития нашей экономики в целом. Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза азҵаара дазааҭгыло, атәыла ахада иҳәеит апроект шымариамыз, ицәырҵуаз азҵаарақәа шырацәаз, аха уи аӡбаразы амҩақәа шазырԥшааз. Шықәсык ала иҳауеит Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза апроект, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Реализация этого проекта идёт в очень непростых условиях. В советское время, когда строили аэропорт, никто никому не мешал. Этим занимался Советский Союз. Нам мешают определённые силы извне. Есть определённые механизмы воздействия, в том числе на нашего стратегического партнёра. И мы не можем выбрать такую прямую линию, по которой идут все. Мы вынуждены здесь идти по дорогам, по которым раньше никто не проходил. И этим обусловлено то, что выход на подписание соглашения с проектировщиками занял такое количество времени. Проектных институтов не так много. Некоторые проектные институты работают за рубежом, и часть из них отказалась иметь дело с нами, опасаясь получить санкции. Всё равно мы нашли проектный институт с помощью Российской Федерации. Договор будет подписан. Ровно через год мы будем иметь проектную документацию на Сухумский аэропорт. Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз афымцамч апроблема дазааҭгыло атәыла ахада иҳәеит, Џьвартәи аӡеизгарҭаҿы аҩаӡара шылаҟәыз, уи иазымҳар аусура аанкылахар шалшо атәы. Урыстәыла аганахьала Аԥсны афымцала аиқәыршәаразы аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагеит, иаҭаххар афымцамч ҳарҭоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Анаҩс атәыла ахада адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Ваша встреча с интеллигенцией, где, может, это отрывок был или как, хотел бы узнать по поводу, поделиться суверенитетом, чтобы вы ответили развёрнуто, и чтобы люди понимали, о чём речь, чтобы не было инсинуаций, разных кривотолков. Спасибо. Много лет охраной морских государственных границ соответствующие подразделения или соответствующие институты абхазские не занимаются, потому что нет такой возможности. Сторожевых катеров, военных катеров и так далее. Поэтому мы в договоре, который был подписан в 2008 году, в 2014 году, президенты наших государств договорились о том, что есть вопросы совместного ведения, есть вопросы, которые мы ведём на территории Абхазии вместе. У нас вопросов совместного ведения с россиянами в России нет. Мы российские государственные границы с российскими пограничниками вместе не охраняем. Они это охраняют самостоятельно. Разницу, наверное, вы чувствуете, да? Вот этот вопрос, который является вопросом совместного ведения. Аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.